Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Ada yang bilang ngaji di warung kopi udah tanda-tanda akhir zaman. Ha, ngieng. Ka nyoe keudroe kupeugah unoe, dumpeue salah. Ada yang bilang ngaji di warung kopi itu adalah udah tanda-tanda, sudah termasuk tanda-tanda akhir zaman. Apa yang kita jawab agar yang bilang tidak salah paham? Berarti ureueng beuet keudè kupi tanda kiamat dah. Paki mai tanyoe. Kalau tabeuet bak keudè kupi, roh tanyoe tanda kiamat. Nyang bèk ya peugah tanyoe awak undang kiamat, nyang pih ada ikai. Akhé zaman Teungku kon beuet bak keudè kupi. Nyoe tak beuet bak keudè kupi karena ka akhé that. Muphom tak? Ureueng peugah beuet bak keudè kupi beuet akhé zaman. Kon. Mam putra cit, karena ka akhé that sehingga tak beuet bak keudè kupi. Nyoe nyang beutôi. Tanda akhé masa kon gara-gara beuet bak keudè kupi. Ka awai peue-peue laén tu. Sabab tanda kiamat sugra nyang paleng rayeuk, ureueng lalée deungon keubodohan. Dan di saat dunia ini mau berakhir, akan ada persiapan-persiapan, artinya hal-hal yang Allah Ta'ala mudahkan untuk hadirnya kembali kebenaran. Nyoe geutanyoe tak beuet bak keudè kupi nyoe, bèk ipike lé ureueng, agama nyan sebatas perjalanan dari meunasah ke meunasah, balai pengajian ke balai pengajian. Kon, ini Aceh, Bung. Ha, tolong pahami, ini Aceh. Aceh bukan negeri kaleng-kaleng. Nyoe uroe nyoe taneuk jaweueb, keudè kupi Aceh beda ngon keudè kupi pat laén. Nyoe preh sagai, ateueh puncak keudè nyoe tapeudong tampông seumeujid. Pat nyang na keudè kupi jeuet keu musala mandum. Bacut-bacut. Geutanyoe uroe nyoe taneuk ubah nyang bahwa lagèe tapeugah bunoe. Taneuk ubah biet-biet hase, maka kita akan mencoba membenahi, membenarkan kita ini syariat Islam, negeri Aceh negeri syariat. Beumeuhi syariat. Kiban hi syariat Aceh, bak keudè kupi na beuet. Bèk peugah-peugah Aceh nyoe hana lé syariat, nyoe ka taneuk udép lom. Manyan lheueh beuet bak keudè kupi nyan, meusyariat laju, hai tanyong bak awak nyoe. Nyan bèk tanyong bak lôn lé. Artinya taci cuba. Inoe na beuet, malam singoh na beuet bak keudè kupi laén, malam lusa na beuet bak keudè kupi laén lom. Kalau seandainya semua keudè kupi na beuet, Aceh akan kembali mencetak sejarah ataupun mengulang sejarah lama. Di mana-mana orang duduk bersama, yang dibicarakan hanya agama Allah. Nyoe teungku teungoh taci cuba. Nyoe meunyoe teukeudi treb-treb andreuk, nyoe meunyoe beuet nyoe ék tapeutheun, insya Allah. Nyang ka na di Banda Aceh bak kupi nanggroe, pakon kupi nanggroe biasa neupeugah inan nyang ka deuh. Pat laén na cit. Nyan inan karena ka deuh, karena iduek silang kota, lam kawan ureueng ramé-ramé. Di sampéng keudè kupi na balè saboh, balè dua tingkat. Dari beuet Selasa mingguan, tiep malam Selasa na beuet. Lôn ngon ayah di Jeunieb jak sigoe sapo. Meunyoe malam Selasa nyoe lôn jak lôn, Selasa ukeue neujak ayah. Óh lheueh nyan Selasa ukeue nyan neujak gurèe laén. Bak peutheun-peutheun beuet uroe Jumaat, lheueh Jumaat. Lheueh Jumaat na beuet rutin. Pengajian. Nyang ureueng jak beuet uroe Jumaat nyan pré bu-bu. Na ureueng meuseudeukah, ureueng sira geujak geutijik bu bacut-bacut sapo. Geutijik keudroe saboh bungkôh, keu gob saboh bungkôh. Ék beuet lheueh Jumaat, treun ibang asa. Bak beuet rutin bacut-bacut, alhamdulillah, nyoe malam uroe nyoe, ét uroe nyoe, ka na beuet tiep malam, uroe malam ateueh balè. Na anggota beuet, Uroe 100, malam 100 droe. Meunyoe malam ék beuet ateueh balée nyan, ureuëng jép kupi jép nyoe. Nyang ureuëng jak beuet keu ék nyoe ateueh balée, gurée tieb malam neujak, ka jeuet keu balée pengajian. Insya Allah, Dubai kupi akan menyusul. Insya Allah. Nyoe pak-pak nyang na lampôh soe, ho? Ha, glom balée ju. Ha, tapeudong nyoe blah na. Ureuëng na jak na seumayang-seumayang jinan, lheueh maghrib beuet siat ngieng gurée barangkasoe. Peupah doa-doa seumayang. Meunyoe untuk uroe beuet keu ureuëng inong. Alhamdulillah, nyang tapeugah hana mungken, mungken ngon hana bak geutanyoe. Meunyoe gadoh tapeugah hana mungken, sabe hana mungken. Lé ureuëng nyang peugah, "Bék kajak beuet bak keudè kupi, nyan ka deuh toe ngon kiamat," nyan ka kuman. Nyan ka nyoe teuka toe aju-aju ngon kiamat bak keudè kupi, lé nyoe ka beuet hantom taeu pih. Jih hantom taeu, karena hantom ijak keunoe. Ya. Ha, ada kala nyang teumayang nyan ureuëng Aceh. Biasalah, nyang ka trép i rantau na woe-woe gombong. Woe lah, woe i rantau. Eh? Ha, woe cara woe. Ha? Hana peue-peue jadi beuet bak keudè kupi kon tanda kiamat. Bukan. Ha, tanda kiamat, ureuëng jak beuet, ureuëng peuseulamat droe untuk meurumpok ngon uroe kiamat. Karena tanyoe tateupeue kiamat nyan na, sehingga hana tapike lé teumpat meucé-meucé that. Ha, bak keudè kupi ju. Ha, nyoe meunyoe teukeudi tapeugah beuet bak lapangan, peugah meunan lom. Nyang ka nyoe, bak lapangan ka udeb, ka udeb beuet lapangan bola. Nyang ka nyoe toe aju-aju kiamat. Nyang hana beureukat. Ha, nyan ata nyan nunggu keu ureuëng peugah beurhak peugah. Ha, teuma ék nyoe beuet bak keudè kupi tanda kiamat. Kon. Teukeudi meunyoe nyoe, nyoe pih jeuet kon. Ha, peugah ka beuet bak keudè kupi, pane ka that toe kam kiamat, peue tadong lom. Meunan ju neujaweueb. Ha, ngat glah-glah, ha.